apa? Lagi mikirin tawaran kerja, Kakak. Tempat kerja yang baru jauh banget. Kalau kayak begitu kan Rika harus pindah kontrakan lagi. Siapa yang mau pindah kontrakan? Rika. Ih, Bu Nur, kalau ada gosip aja nyamber. Ya udah, sekali-sekali lo makan enak dah. Kalau ngandelin laki lo doang mah, kagak mungkin. Udah ah, mau pulang dulu ya, mau ngaji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, makasih ya Ma ulinya. Neng Rika. Neng Rika, ayo bonceng aja. Neng Rika marah, kok diem aja? Enggak, Kakak. Gue yakin nih, ban motor gue kempes pasti gara-gara lu nih, bro. Kok gue? Siapa lagi kalau bukan lu? Di situ kan ada Udin juga. Ah, lu nyalain orang lagi lu. Gara-gara lu nih, motor gua hampir masuk parit. Lu aja yang nggak bisa bawa motor. Sini gue yang bawa. Motor gua bukan kelas lu. Lu dorong aja. Dengkul. Aduh. Dihitung. Ah, manja lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang bagi duit tuh 100.000. Masa abang udah tua jajan? Bukan buat jajan, buat bayar tukang urut. Abang diurut. Kenapa? Panjang ceritanya. Buat apa? Ini buat masak. Ntar abang ganti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Rika, hayu atuh. Mbak Rika, Kakak Ani. ih, kalian kok berduaan? Lagi pacaran ya? Kakak Ani mau kemana? Ih, kok pertanyaan aku nggak dijawab? Iya, kok pertanyaannya nggak dijawab? Enggak, Kakak. Kita lagi nggak pacaran. Oh. Bro, tambah ya bro. Makanya olahraga bro, biar nggak capek. Kalau sempet, nggak punya duit. Nge-gym di tempat gue. Gimana? Nenya, makasih ya. Sama-sama ya. Nah, Pok, udah nggak ada apa-apa lagi nih ya. Saya tinggal dulu. Ntar dulu. Mana uang kagetnya? Uang kaget? Emangnya kaget? Yang namanya ditabrak pasti ada kagetnya. Mbak Rika lagi berantem sama Kang Tisna. Iya kakak, abis kakak Tisna nyebelin. Masa Rika dikira mikirin kakak Angga terus? Oh, itu sih Kang Tisna cemburu. Emangnya Mbak Rika lagi mikirin apa? Lagi mikirin tawaran kerja kakak. Tempat kerja yang baru jauh banget. Kalau kayak begitu kan Rika harus pindah kontrakan lagi. Siapa yang mau pindah kontrakan? Rika. Ih, Bu Nur, kalau ada gosip aja nyamber. Be, Iya. Ngaji di mana, Mai? di RW sebelah, Be. Di rumahnya Haji Kurnia. Waduh. Makanannya enak-enak tuh. Tapi belum makan. Ke rumah Tati aja, Ki. Katanya Tati mau masak enak tuh. Yang bener, Mai. Bener, Be. Masak apaan ya? Kalau saran saya, ambil aja. Apalagi gajinya lebih gede. Pindah kontrakan itu mah biasa. Tapi itu cuma saran saya ya. Terserah Rika. Ya sudah ya, saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Nur tuh memang biang gosip ya kakak. Tadi senyum-senyum sendiri, sekarang merengut. Saya bingung, John. Neng Rika ngediamin saya. Cewek biasanya kalau diem itu marah, cuy. Bapak saya juga bilang begitu, John. Tapi Neng Rika bilang diam itu emas. Kalau ada dua pendapat yang berbeda, aku juga bingung, cuy. Solusinya mau aku pikirin apa aku browsingin aja, cuy. John, gak usah. Kamu mah malah bikin saya tambah bingung aja. Mbak Rika udah ngomong sama Kang Tisna. Belum bilang sih kakak. Tadinya Rika mau bilang. Kakak Tisnanya malah nyebelin. Rika juga belum tentu untuk terima tawaran kerja itu. Jadi pindah kontrakannya juga belum tentu kakak. Neng Ani, Neng Rika, siapa yang mau pindah? Neng Rika ya? Emak, Babe, kontrakan ada yang mau kosong enggak? Tahu. Mengapa? Katanya si Rika itu mau pindah. Pindah. Mengapa? Pindah kerja. Gara-gara lu nih ngajak ngobrol mulu. Gua ditinggal dah tuh. Babe, Apa? ada enggak? Kagak ada. Hah, lu nih gara-garanya. Gua jadi ditinggalin jauh dah tuh sama si Mae. Oh. Ibu! Ma. Berisik. Ma. Nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, Ma. Sakit, Be. Mila, lu mah tega ya? Gua udah kesakitan begini nih, tanya sakit, Be. Aduh. Babe belum makan kan? Noh, Mila masakin rendang. Rendang. Agak dah. Dengan gua makan di rumah si Tati. Babe kenapa sih? Kenapa Babe mau makan di rumah Tati? Kan Mila udah masakin Babe, Be. Emangnya Babe nggak mau makan masakan anak sendiri? Mila, Babe lu nih bukan kagak mau makanan masakan lu. Hah? Cuman lo tau sendiri kalau gua ngegigit daging. Gigi gua nih sepotel. Kagak dah. Makan di rumah Tati dah.